siab. Tom tsam tiag tiag. No, cov mus tau ib tug npua teb no na. Los npua teb no. Tus tau ib tug aub na, tus aub no los tes na. Ka tab sis rau los tes, sab tes no los kiag no. Tes nqaj me mias na. Fab tod, xeb, haj tseem cab raws hlua, nyob qab tsuas hlua li. Xeb, xeb, ob tsis tau kawg na. Los kawg na, cov aub tau rawv. Los kawg na. Tej tom rau tus aub no sab, tshuav ib tug aub tsis pom los na, tsis paub tias xyov tom rau qhov twg na, sawv mus nrhiav na. Tom rau ib tug aub na, rau ob tug aub li na. Aub no mus tsis taus na. Nyob deb ib xya mas. Tsis sib tau xeb ub. Ua siab txias tsawg na ho. Cab npua teb hnyav kawg. Tsib rau leej cab. Hnyav kawg tsib rau leej cab, cab laug tsis tau. Twm npua loj tag tag. Cab nce qhov no ntawd na, saud na. Hnyav tag tag. Tsib yawg txiv neej yawg mus tshuav tau tshuav tau na. Dab. Lom zem tag tag na, cab npua teb. Xiam dais puag ta tsis tau thaij thaum tua yim aub. Tiv zoo saib kawg tag na tus no. Tsis pom ib tug aub los na. Tsis paub tias xyov raug li cas. Raug ob tug, ib tug mas los tes na. Tus nram no los tes na. Dai. Mus tsis tau na, quaj. Nyob ntawd tag na, tsib yawg cab. Npaj phais na, cab txog qhov tias ces. Los kawg. Thaum ntawd tsis coj, thaum ntawd tsis coj. Muab dai los no. Dai mas nim dai. Los tes na tus no. No los tes na, npua teb tom nqa me miam. Mas nim dai. Tus no kuv rau ib teg qab caj pas na. Coj tus kaum hlais no. Qhov no mas tsis tshuav ntxim, yog mos txwv mas raug no mas ntxim yuav raug rau lwm qhov thiab os. No tes lov no muab xyoob quam rau xwb na. Npua teb no nyaum no, ntxhov no. Npua teb no. Wb tau los mas ib pw, cov pw tej nqab nqab. Tab tom muab npua teb phais tag na. Tab tom ci nqaij yuav siav yuav noj su no. Npua teb no loj kawg tab sis maum xwb. Ntawm no cov nyuam npua teb na. Nyuam loj kawg twb yuav xya na, nyuam twb dub dub na. Tsib tug. Loj kawg npua teb no. Tab tom muab hlais tau no yog es mus xwb. Tab tom ci tau nqaij siav ntawm no na. Tab tom ci cov no tshuav tau siav zoo pes tsawg ci qhov tub no. Txhoov tau ib co nqaij no na. Ntxim qab, rau tag tag li. Leej twg tsis tau noj mas khuv xim na. Npua teb qab tiag. Au. Ntau kawg txiv kav no. No, no mas. No na, tus no peb no thiab na. Qab kawg no. No, no, nqaij ntau heev. Cov tus es txhob xyaw yus cov li, yog mus yog yeej kav hab li. Txhob xyaw kiag li, xyaw paub. Thiab ua tej keej nkus, nws tuaj kiag li ntawd mas cov mas cia li tsis raws kuv muaj hab. Tab mas ntxhov no mas xyov kuv yuav kav txhawj xyuas. Npua teb xyuas tuaj mas. Kav kav no npua teb nqua rau. Lawv tus aub yuav ib tuag li los ib tug. Tus tib daj lub yam peb rau aub ha. Tus vas thaum vas raws raws cov roob los siab thaub na. Yav ob tug aub daj. Thaum nyuam qhuav yuav laus tib mus tau. Tus tsis mos ib tug. No qhaub pa qab tag tag. Rov mab ci. Saib no na. Peb los txog lub tsag siab na. Nqes rau pob tw ua ntej xwb na. Pob tag tag, qab tsag vam vog hauv xwb. Cov aub mas ntshe tsis kav mus li. Tus aub luav tes tus no ntshe mus tsis tau li. Kuv muaj chaw tuav. Aub mas los pua ib pawg hauv xwb, aub tsis kav mus li. Aub tsis kav mus. Pob tag tag, qab tsag no. Tseem ev tsheej nram nqaij npua teb no xwb. Ib yawg twb puag nram ub lawm. Ua, yuav luag nplees no ho. Tsag ntoo nplua. Siab tiag tiag, siab neeg qab tsag no. Cov aub los mus laib tag, mus txheeb twb mus laib nyab tuaj mus laib ka.